Este es un tocadiscos de la marca Audio-Técnica, el cual no se escuchaba el audio. Como puedes ver, en nuestro taller en Sator Electrónica reparamos todo tipo de aparatos, incluidos tocadiscos, mesas de mezcla, equipos de audio profesionales. Cualquier aparato electrónico podemos intentar repararlo. Contacta con nosotros a través de correo electrónico sator@sator.es. Este es un buen equipo, muy buen equipo. Gracias, síguenos para ver más equipos como este y diferentes reparaciones. Gracias.